A nawr at yr 19 offerinol dros 15 oed. Dim ond dwy nath gystadlu, Sophia a Gemma, ond waw, nathoch chi wneud perfformiadau hollol wych. Chi'n neud bywyd fi'n anodd iawn. Nes i wir fwynhau y ddwy perfformiad, ond yn gipio'r wobr gynta, mae Gemma, da iawn ti Gemma. Diolch am mynd â ni i fyd arall gyda'r sain hyfryd nes ti greu, a ti hefyd Sophia, oedd e'n wir yn anodd i ddewis rhwng y ddwy o chi, ond yn gipio'r wobr gynta, mae Gemma a Sophia yn ail. Diolch i'r ddwy o chi, a fi'n siŵr newn ni gweld chi ar lwyfannau yr Steddfod yn y dyfodol. Da iawn!
Hwyl!